vakaukauwa sara na neimami masu. Levu na loloma levu na Turaga. Me yaco mai na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni, nomuni keimami, kei na nomuni loloma keimami. Me yaco na nomuni loloma. Ni yalovinaka, ni yalovinaka, ni yalovinaka na Turaga. Keimami sa rokovi kemuni na Kalou levu. Sa sega ni vuna na neimami lewa, se na neimami kila ka, se na neimami vuku. Nomuni loloma levu tawayalani sa ia tikotiko ga na Kalou yalololoma ki vei keimami kece ga na kai vuravura. Ni ceguvi keimami ena bogi oqo ka vakataudeitaka na lomai keimami, na yaloi keimami Turaga Jisu. Sa boi vinaka i vei kemuni na neimami qaravi kemuni ena bogi oqo. Ni rokovi ka dokai na Kalou cecere duabau duadua ga. Jisu neimami Turaga, neimami soro, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Oqo saka ni noda kacikaci ena bogi saka edaidai. Vola saka i Juta. Iotioti ni tikina. Me ia vua na Kalou na noda iVakabula duadua ga, ena vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito, na vakarokoroko, kei na vakaturaga, kei na lewa, kei na kaukauwa, ena gauna kece ga sa oti, edaidai tale ga, ka sega ni mudu. Emeni. Ni sa bula vinaka na gone turaga na Tui Mabua, ni bula vinaka na gone turaga ni veimataqali, bula vinaka na gone turaga na italatala, na qase ni lotu, na turaga, tama, na marama, tina, na cauravou, na gone, na ira saka na isolisoli. Keda vakaqele ni sipi na luve ni Kalou ena bogi saka edaidai. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Au sa kidavaki keda saka tiko vakararaba ena bogi saka oqo. Bogi nikua ena marau kei na vakavinavinaka. Eda vakataudeitaka saka tu ga na noda vakabauta. Sa sega ni vuna ko i keda oqo na noda yaco mai. Na loloma levu duadua ga ni Kalou. Sega ni guilecavi keda, sa dau nanumi keda. Nona vosa na parofita, o ni roqoti au mai na kete ka keveti au, o ni keveti au ka roqoti au voli, me yacova sara na gauna au laki sika kina, ka qase kina, oqori na noqu lewa na Kalou o Jiova, o ni na veikeveti voli ga, ka veiroqoti voli ga, ka ia saka tale ga na veivakabulai. Eda vakavinavinaka saka tale ga ni tiko mai lewai keda na gone turaga ni talatala na qase ena soqosoqo lotu ni Christian Mission Fellowship ena vale ni lotu e Nausori. Eda vakavinavinaka ni rawa ni ra mai tiko me ra mai gusu ni Kalou vei keda ena bogi saka edaidai. Era cavutu saka tu mai ena nodra koro, ena nodra dela ni yavu o Lakeba, ena tikina o Namuka, ena yasana vakaturaga o Macuata. Eda sa mai veitokani saka tu mai ena bogi edaidai ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Au sa vakadinata tiko ni sa noda masu kece tiko ga meda rawata na kena ibalebale ka veisotavi sara kei na noda Kalou ena bogi oqo, ni da lesu kece yani vua. Waraki keda tiko, sa dau vakataudeitaka saka tu ga na lomada kei na yaloda ena veigauna kecekece ga. Na imatai saka ni noda sere, na ika-60 ni sere. Ke sa kune saka na sere ya meda sa tu cake, da vakacaucautaka na noda Kalou, na noda Turaga. yacamuni Jisu vei ira kece ga sa vakabauta tu. Sa vu ni vakacegu ga vei ira sa veikasai, vakakawa tale ga vei ira sa rawai. Niu ravi kina saga, niu na noqu madua, na noqu yalo vutugu, na noqu taqaya. Na iVakabula dua bau e kemuni na ga, vei kemuni au soli au meu veiqaravi ga. E dina ga sa lailai tu na ka ka taucano, ka lailai noqu yalo, niu bula tu oqo. Ia meu sa vakatakila yacamuni Jisu, ka vakarogotaka ga kau tawamudu tu. Vinaka vakalevu na sere. Da qarava na Kalou ena masu, meda sa masu mada. Keimami sa cuva ena vakarokoroko i vei kemuni na Kalou levu. Sega ni dua e liu vei kemuni, sega tale ga ni dua ena taravi kemuni. Ni sa sega sara tale na Kalou, o i kemuni duadua ga. Na Kalou duabau, na daunilewa. Lomalagi e cake, vuravura e ra, rukui vuravura, yalayala kei vuravura. Nomuni lewa e soqona ka curuma, e vakatawana ka vakasinaita na ka kece ga na neimami Kalou, na neimami Turaga. Keimami bula, keimami yavala, keimami rawata mai vei kemuni na bula. We live and move and exist in Him. Io, vei kemuni na Kalou. Keimami sa vakarokoroko ka vakavinavinaka saka tiko vei kemuni. Sa i kemuni ga o ni tekivuna na neimami bula oqo. O ni vakataudeitaka tiko na neimami bula oqo. Sa i kemuni saka tale ga o ni na vakacavara na neimami bula oqo. Vei keimami na tabagone na kena vei ira era sa liu yani vei kemuni na Tamai keimami dauloloma. Ka sega ni vakuwai kina o ira era muri keimami saka tiko mai. Ni sa raica oti na itekitekivu ni gauna kei na veika kecekece ga e vuravura, kei keimami kece ga na lewe i vuravura. E sega ni dua na ka o ni mataboko kina se ni lacava i vei keimami kece ga na kai vuravura, na neimami Kalou, na neimami Turaga. Na kena veiveimataqali, na kena dui vosavosa, na duidui ni tovo kei na vakabauta kei na irairai, kei na veika kecekece ga me baleti keimami na kai vuravura. Ni keimami raici keimami na kai vuravura, keimami sa raici kemuni ga na Kalou. Ena nomuni levu, ena nomuni kaukauwa, ena nomuni lewa, ena nomuni vuku, ena nomuni kila ka, ni sa sega sara tale ni dua e levu cake vei kemuni se me sivia na veika kece ga e baleti kemuni, na neimami Kalou, na neimami Turaga. O ni sa sivelaita na kaukauwa kecekece ga, lomalagi e cake, vuravura e ra. O ni sa vakamalumalumutaka oti me vaka na dina ni neimami vakabauti kemuni na Turaga. O ni sa vakamalumalumutaka oti na kaukauwa kei na batigaga ni mate, kei na gumatua ni bulubulu, Ka ni sa kauta mai ki vuravura na itukutuku vinaka taumada me baleti ira na nomuni tamata na Isireli. Ka ni sa sega ni buraitaka na nomuni loma vinaka kei na nomuni tuvatuva ka vinaka. Nomuni lewa loloma na Kalou me baleti keimami na kai matanitu tani. Keimami sa vakarorogo ga ka vakavinavinaka saka tiko vei kemuni ena bogi oqo. Ena iteitevu ni nomuni kacivi keimami kei na nomuni yalovi keimami na Kalou, kei na nomuni vakatakilai kemuni ki vei keimami. Keimami sa vakarorogo ka vakavinavinaka vei kemuni ena bogi oqo na neimami Kalou, na neimami Turaga. Sa dina tiko ga na nona vosa na daunivucu. Ke a udolu na mai keimami na Kalou, sa na yame kece ga ni vakavinavinaka vei kemuni na Tamai keimami dauloloma, na ivakatawa levu, na ivakatawa vinaka. O ni sega ni sosovu se moce, o ni sega ni druka ena dua na ka, o ni sa lewa na ka kece ga. Ka ni sa ia saka tu ga na veivakabulai mai na ivakatekivu, edaidai, tikotiko ga, me yacova sara na iyalayala, na ivakataotioti kei vuravura. O ni kila duadua ga na Tamai keimami dauloloma. Era vakarokorokotaki kemuni, era vakacaucautaki kemuni na nomuni agilosi, agilosi, na serafimi, kei na serafimi ni ra kaya, e dodonu, e dodonu, e dodonu. Jiova ni lewe vuqa, sa rogo sara na lomalagi kei na vuravura na nomuni lagilagi vakalou. Nomuni itukutuku tabu lomalagi, na itutu ni yavamuni e vuravura, e sega ni vakuwai kina na dela ni vanua oqo e delai. Na kena isuvasuva, na kena wai ni qoliqoli, na kena veika kece ga na Tamai keimami dauloloma. Keimami vakavinavinaka vei kemuni, ni o ni sa voli keimami oti na kai vuravura, o ni sa voli keimami oti na luve i delai. Sa sega ni dua e tu wale e matamuni, ni o ni sa voli keimami oti na Kalou. Sa sega sara ena siliva se na koula, na dra talei ga ni Luvemuni o Jisu Karisito, na Lami tawa cala. Keimami sa vakarokoroko ka vakavinavinaka saka tiko vei kemuni na neimami Kalou, na neimami Turaga. Na isolisoli ni bula tawamudu, na isolisoli ni nomuni Yalo Tabu, keimami ciqoma saka tiko ena marau kei na vakavinavinaka. Keimami sa nanumi ira na wekai keimami, na luvei keimami, na luve i delai kei keimami kece ga na kai vuravura, na Tamai keimami dauloloma. Ni vakatakilai kemuni ki vei keimami kece kece ga. Sa na dina saka tu ga na nomuni vosa ena vunautaki e vuravura, na itukutuku vinaka me keimami rogoca kece ga. Ni bera ni o ni yaco mai na Luve ni Kalou, ena nomuni qaqa, ena nomuni dodonu, ena nomuni dina, ena nomuni lewa kaukauwa, na Tamai keimami, na neimami Kalou, na neimami Turaga. Vosa vakalougatataki keimami kece ni keimami tu e matamuni. Vei ira era bikai ena ivau ni mate, vei ira era sa sega ni yaco mai ena yakavi saka edaidai. Keimami sa kerea mai vei kemuni na Tamai keimami dauloloma, ena nodra idavodavo mai na nodra veivuvale, kei ira na luve i delai era tu ena veiyasai Viti mai vanua tani sara tale ga. E neimami vata saka tiko ena bogi oqo na nomuni loloma levu kei na nomuni veivakabulai, na nomuni veivakacacai, na nomuni veitalevi loloma na Tamai keimami dauloloma ena bogi saka oqo. Nomuni vosa keimami sa ciqoma saka tiko ena marau kei na vakavinavinaka. Ena nomuni dodonu, ena nomuni dina, ena nomuni kaukauwa, ena nomuni tudei, ena nomuni bula duadua ga, io Turaga, ena nomuni loma katakata. Ni vosa vei keimami ena bogi oqo, keimami vakarorogo duadua ga vei kemuni na Tamai keimami dauloloma. Ena vuku i Jisu ga na Luvemuni, neimami Turaga, na neimami isoro, na neimami iVakabula. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, vakarokorokotaki na yacamuni. Yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka saka tu mai lomalagi. Ni solia vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, e sega ni mudu. Emeni. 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 74 saka ni sere. Na mai sere ya. Eda saka tu mai ra. Oti na sere eda mai rogo saka tu na noda lesoni ena bogi saka edaidai. Vosa ni Kalou, noda lesoni saka tiko ena bogi edaidai, e kune ena iVola Tabu Vou. Kosipeli saka i Joni, na kena wase levu e 15, wilivola mai na tikina e 11, e yacovi ni wili oti na wase ni vola oya. Joni na kena wase levu, na vola saka i Luke na kena wase levu e 15. Wilivola mai na tikina saka e 11, e yacovi ni wili oti na wase ni vola oya. Luke 15, ke sa kune, noqu itavi meu vakarogotaka vei keda ena bogi oqo. Sa kaya tale ko koya, e dua na tamata sa le rua na luvena tagane. Ka sa kaya vei tamana ko koya sa gone vei rau, i tamaqu, solia mai vei au na ivotavotaniyavu ko sa vota me noqu. A sa vota vei rau na iyau. A sa bogi vica mada sa qai kumuna vata na ka kece ga na gone, ka lako tani ki na dua na vanua vakayawa, ka sa vakayalia kina na nona iyau ena ivalavala vakamarau ca. Ia ni sa vakaotia kece, sa qai tubu na dausiga levu ena vanua koya. A sa qai dravudravua sara ko koya. A sa laki tiko ki na dua na lewe ni vanua koya. A sa talai koya ki na nona veiwere me vakani ira na vuaka. A sa garova na qana era dau kania na vuaka, me mamau kina na ketena. A sa sega e dua sa vakani koya. Ia ni sa kila i yalona tale, sa kaya, sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu. Sa soli, sa voli na nodra cakacaka. Era sa mamau ena madrai ka votu yani. Ia koi au, kau sa mate na viakana. Au na ia ka lako vei tamaqu, kau na kaya vua, tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni. Lesi au me vakatara e dua na nomuni tamata sa voli na nona cakacaka. A sa ia ka lako vei tamana, ia ni sa yawa sara sa raici koya ko tamana. A sa lomana ka cici ka mokota ka reguca. A sa kaya na luvena ki vei koya, i tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni. A sa kaya na tamana vei ira na nona tamata, dou kauta mai na isulu vinaka sara, ka vakasulumi koya. Daramaka tale ga e dua na mama ki ligana, kei na ivava ki na yavana. Ia dou kauta mai na luve ni bulumakau sa uro, ka vakamatea, ka me datou kana ka marau. Ni sa mate na luvequ oqo, ka sa qai bula tale, sa yali, ka sa qai kune tale, a ra sa vakatekivu me ra marau. A sa tiko ena were na luvena ka qase vei rau. Ia ni sa tale mai ko koya, ka toro voleka ki vale, sa rogoca na bitu ni vakatagi kei na meke. A sa kaciva e dua vei ira na tamata ka taroga na kena ibalebale ni ka oqo. A sa kaya vua ko koya, sa lako saka tale mai na tacimu, ka sa vakamatea ko tamamu na luve ni bulumakau sa uro, ena vuku ni rau sa veikune tale ka sa bula vinaka. A sa cudru ko koya ka bese ni curu. Sa qai lako mai kina ki tautuba ko tamana ka vakamasuta. Sa qai vosa ko koya ka kaya vei tamana, raica, e vuqa na yabaki oqo kau sa qaravi iko kina, Ia kau sa sega sara ni talaidredre ki na nomu vosa. Ia kau sa sega sara ni solia vei au e dua wale ga na luve ni me, me keitou marau vata kina kei ira na wekaqu. Ia ni sa lako mai na luvemu oqo, o koya sa vakaotia na nomu iyau vei ira na yalewa dautagane, ko sa vakamatea na kena luve ni bulumakau sa uro. A sa kaya vua ko koya, na luvequ, daru sa tiko vata vakadua. Ia na ka kece ga sa tu vei au sa nomu. Ia sa dodonu meda reki ka marau, ni sa mate na tacimu oqo, ka sa qai bula tale, sa yali, ka sa qai kune tale. Emeni. Me vakarokorokotaki ka dokai na Kalou ena vuku ni nona vosa ni rogoca saka tiko ena bogi edaidai. Sa soli tiko saka tiko na gone turaga na Tui Raralevu me ra mai vakarogoca saka vei keda na noda vosa ni veikidavaki. Na sa vakalevu. Ka sa vei keda na vosa ni Kalou, sa sega ni dua na ka sa caka, sa sega ni cakava ko koya. Ni sa bula vinaka sara na gone turaga na italatala qase. Ni bula sara, ni bula tale ni sara na gone turaga na kakana tu Levuka. Mami marau vakalevu na vanua delai. Ni dabe sara tu na turaga ni vanua. Ni dabe sara tu na liuliu ni tabacakacaka. Ira sara na lewe ni vanua e delai. Keimami marautaka, keimami kidavaki kemuni. Ena yaca sara ni Kalou levu na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Ka sa rau sa kaya oti, sega ni dua na ka sa caka, sa sega ni cakava ko koya. Kila ni nomuni tiko saka na siga edaidai, sega ni ka vakacalaka. A sa tuvana oti saka tu na Kalou ena nomuni bula. Dua na siga me cabe mai na nomuni vanua e delai, nomuni mai tukuna na vosa ni Kalou, vosa bula, me ra bula saka kina na wekamuni ena nomuni vanua e delai. Kila ni vica na yabaki sa oti, kila gole saka mai dua na tuakamuni, Talatala Joe Tukea. Ra veivaluti dua na isa ni koro sa na qo ra gole saka tale ga mai. Ni taleva lesu tale tiko mai. Ni qai vaya. Koya keimami sa kidavaki kemuni saka tu kina na marau kei na vakavinavinaka. Ka da nuitaka vata vei keda na Kalou, ka na sobu tiko na nona kaukauwa na Kalou ena vuku ni nona vosa. Ni na vosa kina vei keimami vakalewe ni vanua ena siga edaidai. Vica saka na vosa me kidavaki saka tu kina vakalekaleka ena yakavi edaidai. Sega ni balavu, sa balavu saka tu na sa. 108 ni sere, noda sere ni vakavinavinaka oya. Meda sa tu cake, meda vakavinavinakataka na Kalou. Oti saka na noda sere ni vakavinavinaka, sa qai soli saka tu na vo ni gauna vei ira na noda vulagi dokai. Era qai mai vakani keda ena bogi saka edaidai. Sa gole tiko mai vei iko, me sa bacuru mada mai. Sa qai dede na noqu tu e mata ni katuba ga. Mo bau rogoca na domoqu, dolava mai, dolava mai. Sa i Jisu na sa wawati, ko sa soqolati me cavai. Sa gole tiko mai vei iko, me sa bacuru mada mai. Ke ko sa oca bibi tu, na icolacola na nida. Au a mai mate e vukumu, vabula na dolava mai. Sa i Jisu na sa wawati, ko sa soqolati me cavai. Sa gole tiko mai vei iko, me sa bacuru mada mai. Vinaka vakalevu sara na sere totoka mai Dalaga tiko ena bogi nikua, da vakavinavinakataka tiko kina na Kalou. Ni bera niu vakaitavi tiko vei keda ena bogi edaidai, gadreva meu na dolea tiko ga vakalekaleka na vosa ni veikidavaki mai tau tiko ena bogi nikua. Sa tiko na turaga na italatala ni wasewase. Dou tiko na turaga ni vanua, na nodatou vanua vakaturaga e Delai. Ni tiko na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, vakakina vei kemuni ragone. Ena ivavakoso lotu vaKarisito da sa mai veimaliwai tiko ena bogi nidai. Da rokovi ka dokai tiko vei au me mai vakaitavi tiko ena bogi nikua ka mai tau tiko na vosa ni veikidavaki. Sa vakavinavinakataki sara tiko kina vakalevu na Kalou. Vakavinavinakataka tiko na turaga na italatala. Lai kidacala tiko na mataka lailai ni Siga Tabu sa tu yani mata ni valevale. Kila ni lotu oti beka na lotu masumasu i ke sa vuvu yani vakamatata. Lai veisureti tiko. Au sa mani vakaio vua ni na tiko i ke na bogi nikua. Vinaka vakalevu na veisureti, turaga ni koko. Vakavinavinakataki tale ga vakalevu na noda mai veitomani tiko na bogi nikua. Na bogi au vunau sara tiko mai Vutia, mai Rewa. Nodatou lotu ni vanua mai kea. Tiko i ke na bogi nikua. Bogi ni mataka dua na veivakalotutaki mai Delikusa. Ka tou vakarautaka tiko na neitou wasewase ni soqosoqo lotu mai na Faith Harvest. Keitou na lotu Wesele tale ga mai matana kilai. Da vakavinavinakataka na Kalou. Vakaraubuka meu tiko sara mai Macuata, mai Labasa. Na noqu yasayasa ga. Lesu tale tiko mai na yakavi ni Vakarauwai, mai tomani tale tiko na itavi. Vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ni da mai sema tiko na bogi. Vakavinavinakataka tale ga na Kalou ena porokaramu totoka e vakarautaka tiko na lotu ena ulutaga levu ni matanitu ni Kalou. Me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomana ena noda bula. e vuravura edaidai me vaka sa vakayacori tiko mai lomalagi. Au vakavinavinaka na vuqa na vanua sa lai vunau kina na ulutaga tiko ga oqo. Tou veisureti na valenilotu mai Vunividi cake. Rua na bogi au vakaitavi tale tiko mai kea. Ena macawa tiko ni veivakalotutaki ga. Kei na veivanua eso eda sa mai veisemati tiko kina, so na gauna eda veisemati tale tiko ga na biau levu ni kakaburaki. Eda vakavinavinakataka na Kalou da mai soqoni vata ena bogi nikua. Ka rokovi ka dokai niu mai sureti mo mai vakaitavi. Me da lewa vakalekaleka tiko na vosa ni veitudavaki mai tau tiko na bogi ni siga edaidai. Sa vakatulewa na kena levu. Na ulutaga levu eda lako curuma tiko. Au vakabauta ni sega ni qai ka vou kina na itikotiko vakaturaga eda lai. E sa tekivu tiko mai na lotu beka na bogi. Na ulutaga levu ni kena noda nanuma se noda gadreva me yaco mai na nona matanitu na Kalou. Me yaco tiko na lomana ki na noda bula. Me vaka sara ga e vakayacori tiko mai lomalagi. Na masu eda dau vakatavulici kina, da vakatoka na masu ni Turaga. Eratou a kerekere na tisaipeli me vakatavulici iratou na Turaga ena masu. Qai vakatavulici iratou ena masu, qai kaya me dou sa masu, me qai vakaoqo na nomudou masu: Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Ka dua tiko na tiki ni masu a vakatavulica na Turaga vei iratou: Me yaco mai na nomuni matanitu. Me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura, me vaka sara ga sa vakayacori tiko mai lomalagi. Eda cavuqaqataka na masu ya, eda seretaka na masu ya, eda vakatoka na masu ni Turaga. Ka dua tu na isabolo ni masu ka vakatavulici iratou kina na nona tisaipeli o Jisu, ka via vakabibitaka vei iratou, sega wale ga na bibi ni masu, na bibi ni veitokani kei na veiwekani ni dua na tamata tabu saka yani vata kei na Kalou. Kei na bibi tale ga na nona vakadinadinataka e dua na tamata ni sa mai bula na nona bula na matanitu ni Kalou. Ka me bula i vuravura, ena nona bula i vuravura, me vakataka sara ga na nona bula i vuravura na ka e vakayacori tiko mai lomalagi. Eda vakavinavinakataka kina na Kalou ena bogi ni siga nidai. Na imatai ni vunau a vunautaka o Joni na dauveipapitaisotaki, eda raica na Maciu wase 3 tikina e 2. Na nona sa tekivu me vakayagataki koya na Kalou, qai vunau o Joni na dauveipapitaisotaki, e kaya vaqo: Dou veivutuni. Sa voleka na matanitu vakalomalagi. Levu na kena icavucavuti, matanitu ni Kalou. Na matanitu vakalomalagi. Jisu ena gauna sa mai tekivutaki kina na nona veiqaravi. Oti na nona lolo 40 na siga, 40 na bogi. Da raica na Maciu wase 4 tikina e 17. Na imatai tale ga ni tukutuku e a tokaruataka o koya. Na ivunau nei Joni na dauveipapitaisotaki, qai kaya vaqo o koya: Dou veivutuni. Sa voleka na matanitu vakalomalagi. Repent, for the kingdom of God is at hand. Sa voleka. Na vosa ya sa cavuti sara na 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Dou veivutuni, sa voleka na matanitu vakalomalagi. Sa oti 2000 vakacaca na yabaki, e sa cavuti tiko ga na vosa oqo. Cava mai na lotu e Viti, 18 35. E sa cavuti tiko ga na vosa oqo: Dou veivutuni, sa voleka na matanitu vakalomalagi. Na bogi nikua na noda lesoni, eda raica tiko e dua na lesoni kilai levu. Lesoni ni vosa vakatautauvata. Nona talanoataka tiko o Jisu e tolu na italanoa vakatautauvata ena Luke wase 15. Ka dua vei iratou eda raica tiko ena bogi ni siga edaidai, rogo ka voqa tiko vei keda na italanoa ya, parable. Kevaka eda na raica vinaka mai na Luke wase 1, e rua na wase levu ni tamata e vosa tiko vei ira o Jisu. Dua na iwase, o ira na tamata ivalavala ca, era dau kumuna na veikacavacava, e dua ga na iwase ya, era okati me ra tamata ivalavala ca. Na ikarua ni wase, wase ni tamata e vosa tiko vei ira o Jisu ka talanoataka tiko na italanoa e tolu oqo, e o ira na Farisi kei ira na vunivola. Eda na via kaya beka na kena vosa na gauna oqo, oqo o ira na tamata lotu na gauna ya. O ira era dara na kena isulu, era vakayacora na kena ivalavala. Da raica e rua na roka ni bula ni tamata Ka vosa tiko vei ira o Jisu ena siga ya, ira na tamata ivalavala ca, vesuki tu na bula na ivalavala ca. Kei ira era sa okati ira me ra sa lotu, ka ra dara na kena isulu, era vakayacora na kena ivalavala kece vakalotu. Era qai vosa kudrukudru o ira na Farisi kei ira na vunivola, na gauna era raici Jisu kina ni lai veitokani, dabe, kana, veitalanoa kei ira na tamata ivalavala ca. Sa lai dabe toka vata kei ira o Jisu, veitalanoa kei ira na ivalavala ca. Era qai vosa kudrukudru na Farisi, o ira na lotu na gauna ya. Na gauna sa rogoca kina o Jisu na nodra vosa kudrukudru, qai sau ni nodra vosa kudrukudru na nona talanoataka na italanoa. Talei ni da raica na bula nei Jisu. A rauta me vakatokai o koya na Rabai, teacher, na ivakavuvuli. Dua na qasenivuli o koya. Matai sara o koya, rogoca toka na vosa kudrukudru. Kila toka o koya na vanua e veimaliwai kei ira, o cei e veimaliwai kei ira. Kilai ira tale ga o ira era vosa kudrukudru tiko. Sa qai matai o koya me bulia e dua na italanoa me sauma kina na vosa kudrukudru nodra na tamata lotu, ni mai veimaliwai o Jisu kei ira na tamata ivalavala ca. E vaqo na nona vosa, e dua na tama ni gone e rua na luvena. Sa qai kaya o koya, gone vei rau, tamaqu, solia mai vei au na ivotavota ni yau sa vota mai noqu. Turaga na marama, o koya gone vei rau, e via rokataka tu na nodra bula na tamata ivalavala ca. Koya qase, e rokataka tu na nodra bula na Farisi, e matai o Jisu na nona bulia na italanoa. Koya qase ya e rokataka toka na nodra bula na Farisi, o na tamata lotu na gauna ya. E vakatoka ya na nona italanoa. Me da kila tiko, ni da raica na iVolatabu na context. Vosa kudrukudru na lotu, ni veimaliwai o koya kei ira na tamata ivalavala ca. Dina kina na nona vosa, sega ni yaga na vuniwai vei ira sa bula vinaka, sa yaga ga vei ira na cava. Yaga sara ga vei ira na tauvimate, ko mai veimaliwai toka o Jisu kei ira. Tauvimate vaya. Qai vosa kudrukudru o ira na lotu na gauna ya, baleta ni o ira era sega ni dau veimaliwai kei na tamata ivalavala ca, o ira ka dodonu me ra lako vei ira, me ra lai tukuna vei ira na itukutuku. Luke wase 19, tikina e 10. Ke dua beka na inaki levu na lako mai o Jisu, koya kaya na Luke 19:10. Sa lako mai na Luve ni tamata me mai vakasaqara ka qai vakabula na ka sa cava. Dau vakasaqarai ga na ka yali, e vakabulai ga koya tauvimate. Dabe toka o koya, lako mai, mai vakasasaqa, vakasaqara, mai vakasaqarai ira, dabe sara toka ga vata kei ira, koya e dodonu me ra kune, o ira na ivalavala ca, o ira sara ga era tauvimate toka vakayalo, ni gadreva na bula, qai vosavosa tale eso, koya e dodonu me ra lako vei ira. Qai bulia o Jisu e dua na kena italanoa. Koya na Luke 15 qo. E dua na turaga, e rua na luvena. Qai lako mai o koya gone vei ira, oqo via rokataka tiko na bula ni tamata ivalavala ca. Qai mai kaya vaqo o koya vei tamana, tamaqu, solia mai vei au na ivotavota ni yau ko ni sa vota me. Rogoca. Na ivotavota ni yau qo eda dau vakatoka tu beka qo na will, qo na nomu inheritance, na ka ena qai soli vei iko na gauna sa mate kina o tamamu. O koya se bera ni mate o tamana sa mai kerea rawa, sa vevei. Ke mabale a via sereka tu. O koya via mai kaya wale ga vaqo vei tamana. Jisu e talanoa tiko qo. Na via valaga ga o koya vei tamana kei na vosa vakanamuka, I wish you were dead. Au diva mo sa mate me rawa niu sa taura na noqu ivotavota ni yau. E via sereka tu na bula ni tamata ivalavala ca. Viavia levu na nona vosa vei tamana. Sega ni dodonu me lai kerea na votavota ni yau. Ia tamana qai solia vua, se vevei. E dua na ka e dina ruarua ena nodrau bula na veitacini. Koya qase, koya gone. Rau tiko ruarua ga ena loma ni vale nei cei? Nei tamadrau. Rau tiko ruarua ga ena loma ni vale nei tamadrau. Sa qai kerekere e dua vei rau me sa qai tu. Ni dau vakawilika na italanoa oqo. Ena sega ni rawa ni tu tu ga o koya gone e lako i tuba, e dua na ka e vakavuna na nona lako. Dua na ka e vakavuna na nona cakava na vakatulewa. Au sa na sega rawa ni qai tiko e loma ni vale oqo. Vaka beka vei au sa sega ni qai yagoyago vinaka na loma ni vale. E dua na leqa e tiko e loma ni vale. Sega ni leqa o ta, e dua e leqa tiko e loma ni vale. Na leqa ni koya e qase. O na qai raica qo na gauna sa lesu mai ke. Vaka ka bibi vei keda turaga na marama. Taro mada vei koya e dabe toka e yasamu. O iko tiko e loma ni vale se o sa tiko e tuba qo? E dua na ka e totoka kina na nodrau bula ruarua, rau tiko ruarua i vei? Rogoca vinaka tiko, rau sa tiko ruarua ga e loma. E dua ga e sa kerekere me cava? Sa sega ni qai kerekere, o koya sa otataki tamana sara ga. Tamaqu, solia mai. Sega ni vaqo o koya, tamaqu, au kerea. Koya e sega ni kerekere vei tamana. O koya e ota sara ga yani, sega tale ni qai rorogo, ota sara ga. A sega tale ni qai kerea na roro, na ota sara ga, sa ota sara ga na tamaqu, solia mai vei au, give me my inheritance, solia mai vei au na gauna oqo. Rau tiko ruarua e loma ni vale, e dua na ka vinaka, rau sa tiko ruarua ga i vei? I loma ni vale, ni bera ni qai lako i tuba o koya, rau tiko ruarua e loma ni vale. Eda buli meda gone ni loma ni vale. Meda tiko vata kei tamada ena loma ni vale. Ia ni da sa tiko ena loma ni vale, meda qarauna na ivalavala noda tiko e loma, baleta e so ga na gone tiko e loma, rawa ni vale qai tale e so na gone. Sa buli oti o Atama, turaga na marama, ena vakatekivu. Na buli koya na Kalou na vosa cecere ni veibuli, Vakatekivu 1:26. Tou ia tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka me cava? Ucui kedatou. Na veigauna kece e vosa kina na Kalou, na ka e kaya o koya ena yaco me vaka kina. When God speaks, what he says, that's who he is and that's what he does. Na gauna e cavuta kina na Kalou, tou ia tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou. Nona itovo na Kalou sa solia vei Atama. Nona ivalavala na Kalou solia vei Atama. Na kena irairai na Kalou qai solia vei Atama. Ena gauna e raici Atama kina na Kalou, qai vakatusa na Kalou na ikaono ni siga ni veibuli. Sa raica na ka kece e bulia, sa vinaka sara. Very good. Lima na siga nona veibuli na Kalou, ono na siga taucoko, lima na siga, kaya vaqo na Kalou, sa vinaka, sa vinaka, sa vinaka, sa vinaka. Good, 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 good. Lima. Baleta sa buli na tamata. A rai na Kalou qai raici Atama, raici koya ga vei Atama. O Atama nona iloilo ga na Kalou. Baleta na vosa cecere ga ni veibuli ni Kalou qai solia vei Atama. Au vunautaka tiko vakalailai na tiki ni vakasama oqo mai Vutia mai Rewa, au qai kaya vaqo, sa davo tu o Atama, sa buli koya oti na Kalou, sa vosa oti na Kalou, Vakatekivu 1:26, sa qai bulia na yagona mai na kuvu ni soso, Vakatekivu wase 2 tikina e 7, sa qai bulia na yagona mai na kuvu ni soso, davo tu na yago mate oqo, ni sa mate tu, sa qai ceguvi koya na Kalou ena icegu ni bula, sa qai lolou sobu na Kalou, qai ceguvi koya ena icegu ni bula. E kaya vei keda na iVolatabu, sa qai tekivu me cava? Yavavala mai na yago mate oqo, baleta ni sa curumi koya na icegu ni bula, na yalo bula ni Kalou curumi koya, sa curumi koya na icegu ni bula, sa qai yavavala ena mate na yago ni yali na icegu ni Kalou. E vaka sara ga ni sa yavavala na yago i Atama, ni sa curumi koya na icegu bula ni Kalou. Turaga na marama, na iotioti ni ka au na vakayacora, au na vakayacora o yau. Ni sa voleka o mate. Baleta ni a soli vei keda mai vei koya na itaukei ni bula. Ena yaco na gauna o na solia lesu tale vua. Koya kaya kina na qase o Jope, sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko, me vakavinavinakataka na yaca i Jiova. Cegu cake mada. Biuta mai tuba. Sega ni nomu na icegu ni bula qori e solia vei iko na Kalou. Na gauna kece e tatuki tiko kina na uto qori. Bogi nikua ni oti na soqo ni qo da na lai moce. Ono, vitu, walu na aua na nomu moce, o sega ni vakila na ka e yaco wavoliti iko, moce lutu, tatuki tu na uto qo. Ni solia tu na icegu ni bula ka solia na Kalou. Na gauna ga e tao kina na uto, sa tao na icegu. O sa na solia lesu tale vua na Kalou na icegu ni bula a solia. Ya na vuna kaya kina na daunisame 150 tikina e 6, na ka kece ga sa cegu rawa me qai vakavinavinaka vei Jiova. Emeni. Na icegu ni bula sa buli oti o Atama. Qai kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, qai kauti koya na Kalou ki na loma ni were ko Iteni. Vakatekivu wase e 2, tikina e 8, tikina e 15. Sa veikau na Kalou. Sa tea oti na Kalou e dua na were. Qai kauta na tamata ka bulia ki na loma ni were. Kena ibalebale, e a buli e taudaku ni were. Ia sega ni vinakata na Kalou me bula ena taudaku ni were, vinakata na Kalou me bula e loma ni were. Tarogi koya tale na dabe toka e yasamu, o tiko i loma ni were se o tiko i tuba? Koya sara ga oqo na were ni matanitu ni Kalou. Koya e gadreva na Kalou meda tiko ga kina. Kena ibalebale na kena vakasama vei keda, vei kemudou na wekaqu e Delai qo. Na vanua ga e dodonu me bula kina e dua na tamata, me bula tiko ga na nona iserau na Kalou. Emeni. Eda a buli meda gone ni loma ni vale. Eda a buli tale ga meda gone ni loma ni were. E sega ni buli keda na Kalou meda tiko e taudaku ni were. Ni o sa tiko ga e taudaku ni were, o sa yali mai na matanitu ni Kalou. Ia na gauna o tiko kina loma ni were, na nona were na Kalou, sereka na parofita o Esekieli. Na Garden of Eden, na Garden of God. Na nona were na Kalou. Ya na vanua e vinakata na Kalou me bula voli kina na tamata. Na ika a buli me buli ga, bula ga mai vei? Wasawasa. Kauta mai na ika mai wasawasa, biuta e vanua mamaca, na cava na yaco vei ika? Ena mate o ika baleta a sega ni buli na ika me biu e vanua mamaca, e a buli na ika me biu ga e wasawasa. Na vula, na kalokalo, na matanisiga, bulia na Kalou me tiko ga mai maliwa lala, biuti koya mai vanua mamaca, sa na sega ni dua na bula e vuravura. Sa raica. Kena ibalebale na ka kece e tiko ena dela ni vuravura oqo, na kau, e kaya vaqo na Kalou me qai tubu na kau ena dela ni vanua mamaca. Cavuraka e dua na kau mai na vanua mamaca, o qai kauta ena loma ni wasawasa, ena mate na kau. Baleta na cava? Anything placed in the wrong environment will not function. Ni dua na ka o biuta ena dua na vanua cala, ena sega ni rawa ni lai bula. E sa vaka kina na bula ni tamata me tiko ena loma ni matanitu ni Kalou, me tiko ena nona were na Kalou, me tiko ena nona loma ni vale na Kalou. Ya sara ga na matanitu ni Kalou. Ni da sa tiko donu. Na cava na matanitu ni Kalou? Ni sa tiko donu e dua na tamata ena nona iserau na Kalou. Ka veitokani, rau lako vata voli kei na Kalou. Sa tiko voli e loma ni were o Atama. A qai solia vua na Kalou na galala ni vakatulewa ena loma ni were. Qai kaya vaqo na Kalou, Atama, ena loma ni were oqo, mai na 100 na pasede ni kau kece e tu loma ni were sa tara mo kana mai kina, dua ga na kau e tiko e loma ni dua ni were. Kakua ni tara, kakua ni kania, kevaka o kana mai kina na cava? Na mate vakaitavi. Ena loma ni were sa qai basika kina na watina o Ivi. Vakalekalekataka na talanoa, na ivakaro soli vei Atama. Solia vua na Kalou, tevoro e vosa vei cei? Vei Ivi. Kana e liu o Ivi. Solia vei Atama. Na gauna rau sa kana oti ruarua kina, qai kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, rau sa raica ni rau sa luvawale. Dua na leqa sa yaco. Na leqa sa mai yaco ena vuku ni dua na digidigi rau a vakayacora. Kena ibalebale, veisereka vei keda, e kemudou na wekaqu e Delai, na noda tiko e loma ni were, se na noda tiko e loma ni vale, se na noda tiko e loma ni matanitu ni Kalou, se na noda tiko i tuba, ena vakatau dua na digidigi o vakayacora. Dua na isolisoli levu duadua solia na Kalou ena bula ni tamata. The power of choice. Na galala ni vakatulewa. Solia vei Atama ena loma ni were, vei Ivi. Ka kaya kina iVola Tabu, me vaka sa curu i vuravura na ivalavala ca ena vuku ni tamata e dua bau ga, Atama. Sa yaco vaka kina na mate ki na tamata kece ga, ni sa ivalavala ca na tamata kece. Ka duadua ga, turaga, marama, na kauti keda tani mai na loma ni were. Kauti keda tani mai na loma ni vale. Kauti keda tani mai na matanitu ni Kalou ka dodonu meda mai lewena. Ni da sa vakatara na ka e vakatabuya. Ka e vakatokai na ivalavala. Rau qai raica ni rau sa luvawale. Ia na gauna vakasulumi rau kina na Kalou, vakasulumi rau, rau a sega ni raica na nodrau luvawale. Na gauna a buli rau kina na Kalou, a buli rau luvawale. Ia rau a sega ga ni raica na nodrau luvawale. Baleta ni rau a vakasulumi tu ena nona iserau, ena nona lagilagi na Kalou. They were clothed with the glory of God. Ya na vuna ka kena na vate na Roma 3:23. Sa ivalavala ca na tamata kece ga, sa sega ni yacova rawa na ka e. Kena vakadewa vavalagi matata, all men have sinned and fallen short of the, sa short. We fall short of the glory. Koya na glory ya koya vakasulumi kina o Atama kei Ivi. Sa yali na glory baleta ni rau sa vakatara na ivalavala. Na ka ena kauti keda tani mai na iserau ni Kalou ena matanitu ni Kalou, ni da sa vakatara na ka e vakatabu. Au talanoataka tiko na qai semata vata tale ena Luke 15. Na gauna rau vakasulumi tu kina iserau ni Kalou, totoka tu na nodrau veiwekani kei na Kalou, se o vei? Totoka tu o rau vakalou na nodrau ivalavala, na nodrau ivukivuki, na kedrau irairai, na ka kece e vakalou, baleta ni rau vakasulumi ena nona isulu na Kalou. Ena gauna ga rau sa vakatara kina na ivalavala ca, sa yali na vakanananu e vakalou, they become flesh conscious. Rau sa raica na yagodrau. Sa curu mai na gagadre ca ni tovo vakayago. Rau sa raica na nodrau cava? Luvawale. Rau sa qai lai vunitaki rau. Vanua o dabe tau kina, qai lako me dua dresudresulaka nomu isulu, sega ni dua na ka e vo, ke o qai dabe tau mai ko na vanua o dabe tu kina, dua na leqa e tu. Se vei? Kemudou beka na wekaqu e delai, sega, kevaka dou strip naked, kemudou na dabe tau mai. Keitou lai Nomuka, sega, keitou na vaqara sara la dua na vanua me keitou lai vuli. Se vei? Rau sa qai vaqara na vanua me rau lai vuni kina, rau sa qai lai vuni ena ruku ni veivunikau, na vunilolo. Baleta ni rau sa luvawale. Iko na vaqara e dua na ka mo bonata kina na luvawale. Na ka ga sa voleka vei rau na cava? Na drau ni kau. Na dau raici ira na weka, na noda qase era vaisulu drau ni kau, se vei? Sa ga tekivu na gauna o Atama. Sa tekivu i ke na bisinisi ni culacula, rau sa betia na drau ni kau, e dua sa culacula, cula vata na drau ni kau. Tailor business sa tekivu i ke. Na cava oqo, turaga na marama? Oqo na sasaga vakatamata me bonata na luvawale koya sa mai yaco ena vuku ni cava? Ni valavala ca. Kena ibalebale oqo sa sucu i ke na salvation by works. Na sasagataka na tamata na nona cakacaka vinaka me bonata na luvawale. A rogoca, na gauna e vakayalia kina na dua na tamata na iserau na Kalou, e sega ni dua na sulu i vuravura oqo ni vakaisulutaka na isulu. Sega. Rau sa qai saga me rau bonata vata na yagodrau, koya sa luvawale ena isulu ni drau ni kau. Na sasaga vakatamata me kauti koya lesu tale ki na matanitu ni Kalou koya sa mai vakayalia. Na kauti koya lesu tale ena iserau ni Kalou koya sa yali mai kina. Ena sasaga vakatamata through good works, ena cakacaka vinaka. Sega ni ca na cakacaka vinaka, ia eda sega ni vakabulai ena vuku ni noda cakacaka vinaka, eda vakabulai ga ena loloma duadua ni Kalou. Cava qai cakava na Kalou mai lomalagi? Ni rau sa yali, rau sa yawa mai vua. Au vakavinavinakataka na Kalou. Rau sa vuki vakanadakuya na Kalou o Atama kei Ivi. Ena vuku ni valavala ca rau sa dro mai na nona iserau. Baleta ni sa sega ni rawa ni rau tu ena iserau savasava ni Kalou, sa vesuki na bula na ivalavala ca. Na Kalou qai vakanamata qai lako vei rau na vanua rau sa vuni kina. A totoka na Kalou eda qarava, se vei? When man turned his back towards God, God turned his face towards man. Sa vuki vakanadakuya na Kalou na tamata, qai vakanamata na Kalou vua na tamata. Qai taubale tale yani na Kalou na vanua sara ga rau vunitaki rau tiko kina. Qai kaci yani o koya. O cei a kacivi? O cei a kana i liu? Io, o cei a kacivi? Ia. Sega ni kacivi o koya a kana i liu. A kacivi ga o koya e responsible e loma ni vale. Koya e soli vua na ivola. Levu na gauna dau beitaki tu ga o Ivi, se vei? A tu i vei o Atama na gauna a kana toka kina o Ivi, na gauna a vosa toka kina? Au dau taroga na taro qo, na gauna sa vosa toka kina o Setani vei Ivi, e tu mada i vei o Atama? So ra qai kaya vaqo, o koya tu tale dua na yasa ni were. Au qai kaya, wilika mada na Vakatekivu 3 tikina e 6. Au mada ra ni wilika, tu beka i vei o Atama na gauna a vosa toka kina na tevoro vei Ivi? So ra dau kaya o koya e dua tale beka na yasa ni were e tiko voli kina. Turaga na marama, kila na ka e kaya na iVolatabu. Kana oti ga o Ivi, solia sara vei cei? Dua sa wilika rawa ni kacivaka mada ga mai, tu i vei? Tu sara ga na yasa i Ivi, o vuni turaga o baraca e ravi sara tu ga yasa i watina. Sa qai mai vakarorogo tu o koya. E vakalewa tu na cava e kaya tu o Setani vei watina. Vei keda na turaga, na leqa ena yaco na loma ni vuvale, kakua ni beitaka na watimu se na luvemu, you are responsible as a man. Leqa na loma ni vuvale nikua, sa levu na veibeitaki, sa veibeitaki turaga, sa tarogi Atama na Kalou. Qai cava kaya Atama? Na. Koya na veibeitaki ya, koya na blame game ya, sa lako tu ga qo, se vei. Sa lako tiko ga na gauna qo na blame game ya. Vei keda na turaga vakawati, take responsibility. Taura nomu itutu vakailiuliu na loma ni matavuvale. Something goes wrong, you take responsibility. Emeni. Na Kalou na lako yani, e sega ni kacivi o Ivi, koya kana i liu, kacivi o cei? Atama, Atama, ko sa. Matai ni taro, taroga na dauniveibuli vua na matanitamata buli. Where are you? Ke lesu mai na Kalou ena bogi nikua, qai kaci na loma ni yavusa Dalai, dou sa tiko i vei? Where are you? Dou sa tiko ga ena loma ni were? De sa dou sa tiko ena taudaku? Dou sa vakaisulu tiko ga na noqu iserau kei na lagilagi au vakasuluvi kemudou kina? Se dou sa vakayalia ena vuku ni dou sa vakatara na ka vakavaka. Au vakavinavinaka ni voqa tiko na domo ni Kalou ena bogi nikua. Vei ira na luve i Dalai era sema mai na veiyasai Viti, mai na veiyasai vuravura ena bogi ni siga nidai. Na inaki ni soqoni ga me bula na vanua kei na kena kawatamata. Me lesu tale na vanua kei na kena kawatamata. Lesu tale vua na Kalou. Vata na vanua ga oqo eda na maroroi ka da na taqomaki kina. Qo ga na vanua ena vakadeitaki kina na bula. Me rawa ni da yaco keda me da nona na Kalou. Ka okati koya me noda Kalou, noda Turaga, noda iVakabula. Au vakavinavinakataka na Kalou na lako yani na Kalou ena loma ni were ya. Sa sega ni lako wale ga yani o koya, nona vakasaqarai koya yani. Sa vuni tawa na tamata me vakasaqaqara na Kalou. Ko na matai ni hide and seek game. Se vei? Na dau qito ra tu sa kalai na hide and, a lai lako mai vei na vakasama qo? A lako sara ga mai loma ni were mai Iteni. Vuni o Atama kei Ivi, vaqaqara yani na Kalou. Dua e hide, dua e seek. Dua e hide, dua e seek. Se vei? Jisu kaya vaqo, "For the Son of Man has come to seek and to." Eda vakavinavinaka ni sega ni a guilecavi keda na Kalou, se vei? Ena draki ni bula ni valavala ca eda tu kina, na Kalou sara ga vakataki koya qai lakovi rau tale yani o Atama kei Ivi ena vanua sara ga rau sa vunitaki rau toka kina. Baleta cava? Na ivalavala ca ena sega ni solia na doudou ena dua na tamata me lesuva tale na savasava ni Kalou. Sin will take you away from the presence of God. E sega ni dua na doudou kei na kaukauwa e tu vua e dua na tamata ni vesuki na nona bula na ivalavala ca me tarova yani na iserau savasava ni Kalou. Ena sega ni rawa. Ena tara ga na Kalou vakataki koya me kauti koya sobu mai ki na vanua ivalavala ca o bula kina. Ya na Kalou ni Kalou. Sa vesuki na bula na ivalavala ca. Na Kalou a rawa ni vakamatei rau ruarua, se vei? Tu vua na kaukauwa, vakamatei Atama, vakamatei Ivi. Bulia tale e dua na Atama vou, bulia tale e dua na Ivi vou. Qai dua na ka e tarovi koya, na cava? Na loloma. Baleta sa loloma na Kalou. Vola Tabu e kaya na imatai ni Joni wase 4 tikina 8. For God is love. Cavuta mada vata kei au na vosa oqo. God is love. Sega ni tukuna na iVola Tabu God has love. Rau duidui na God has kei na God is. Sa loloma na cava? Kila na ka e tarova na Kalou mai na nona vakarusai Atama kei Ivi. Baleta na gauna sa ivalavala ca kina na tamata, It gave God the perfect opportunity to express the fullness of his love. Sa qai yaga na loloma ni sa caka na tamata. Sa qai nona gauna ga na Kalou me qai vakatakila na titobu, na cecere kei na rabailevu ni nona cava, ni nona loloma. Koya e kaya kina vaqo o Paula ena Efeso 2:8, ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito. We are saved by grace, by faith alone and through Christ alone. Sega na nomudou cakacaka vinaka de dou na qai dokadokai kemudou kina. We don't earn our salvation, we receive it by faith. Dou sa cakacaka tawa oti. Sa talei totoka na Kalou eda qarava se mai. Voqa tiko na domo ni Kalou ena loma ni koro, loma ni vanua ena bogi nikua. Baleta na Kalou oqo Kalou dau loloma. Sega ni vinakata e dua me rusa, meda rawata kece na cava? Na bula tawamudu, na lewe ni vanua e delai. Vei keda na tiko ena dela ni vanua, vei ira sema mai na veivanua ni cakacaka ena veiyasai vuravura, me bula na vanua na kena kawatamata, meda lesu tale vua na Kalou koya a buli keda. A buli keda na inaki cecere duadua ni veibuli ka sega ni cavuta na Kalou ena dua tale na ka buli a bulia. Tou ia, tou bulia na tamata me tovo vata kina. Ka me ucui keda. O vakavinavinaka turaga marama. Nona qai lako tiko yani na Kalou ena loma ni were mai Iteni, sa dramataka tiko yani na Kalou na loloma, na cava na loloma. Sa sega wale ga ni lako o koya vakataki koya me lakovi rau na vanua rau sa vesuki toka kina. Na Kalou sa kauta tale tiko ga yani e dua na isulu me lai vakasuluvi rau kina. Vakatekivu wase 3 tikina e 21. Sa dua na isulu vou sa kauta tiko yani na Kalou. Na isulu cava? Na kuli ni manumanu. Wilika na iVola Tabu. Kena ibalebale ke sa kauta tiko na Kalou na kuli ni manumanu, na Kalou a vakamatea e dua se rua na manumanu, se vei? Qai drudruga na kulina, sa dave na cava? Sa dave na dra me vakananumi Atama kei Ivi ena dua na gauna na qai dave na nona dra e dua me ivakavakoti nomu dra. Dina kina na Iperiu 9:22, ke sa sega ni dave na dra, sa sega na vakavakoti. Rau sa vakasuluvi rau ena drau ni kau. Ke kaya na Kalou, sega ni sulu drau vakasuluvi kemudrau kina, drau na vakadonui lesu kina na noqu matanitu, ena tara na ka au vakayacora o yau, na isulu ga au na solia vei kemudou. Emeni. Na cecere ni na loloma ni Kalou. Ena loma ni were ya, sa vesuki na tamata ena bula ivalavala. Na Kalou ga vata kei koya qai lakovi rau na vanua rau toka kina. Qai mai matanataka tale o Jisu, koya na Kalou mai lomalagi sa yaco me mai tamata. Joni 1:1, ena vakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. A sa Kalou ko koya na. Joni 1:14. A sa yaco me tamata ko koya na Vosa, ka sa tiko vata kei keda. Turaga, marama, kevaka sa rawa vua na Kalou levu mai lomalagi me siro sobu mai vuravura oqo ena itutu ni bula ivalavala ca, me yaco sara me mai tamata, me mai segata lesu tale na bula ni veiwekani ni tamata kei na Kalou ka sa mai tautuvi ena vuku ni valavala ca, sa sega na ulubale ni dua ena lewe ni vanua e delai me qai sega ni rawata na bula tawamudu. Sa cakava oti na Kalou na cakacaka kece ni veisorovaki. Ka via sereka tale tiko ga na italanoa na Luke 15. Sa biubiu na cauravou oqo, sa biuta na vale ni tamana, yaco sara i vei? Ena bai ni vuaka, ni sa vakayagataka o koya na iyau kece e solia vua tamana ena ivalavala kece ni marau ca, e vakataki Atama kei Ivi, nodrau sa yali mai na iserau ni Kalou, rau sa yaco na vanua rau sega ni gadreva me rau yaco kina. Na cauravou oqo sa yaco sara na bai ni vuaka, sa vaka na vuaka ni sa garova me kania na ka e kena na vuaka. Sa qai vakasama o koya, lilia, isa, o yau au sega ni vuaka, au tamata. E vakanananu lesu tale i vale, se vei? Isa, na vale nei tamaqu era kana ra mamau, au votu. Au sa mai walokai ena cava? Ena viakana, loma ni bai ni vuaka. Loma ni bai ni vuaka. O talatala sa tiko ga ena loma ni bai, ena yalona sa tiko na vale ni tamana. Isa, na bula ni veivutuni. Ya na roka dina ni bula ni veivutuni. Eda sa tiko ga i vuravura oqo, na vuravura ni valavala ca. Na yaloda sa dodomo lesu vua na Kalou. Ena matanitu ni Kalou, koya dodonu. Isa, na vale nei cei? Nei tamaqu. Sega ni kaya vaqo o koya, isa, na vale nei tuakaqu. Kaya vaqo o koya, na vale nei cei? Nei tamaqu, baleta e vakila tu o koya na loloma vakatama. Sa mai calata na loloma oqo na ivalavala ni maroroya ca ena vuku ni vesu ni ivalavala ca, na wekaqu. Sa mani vakacava na yawa ni vanua sa yacova ena bogi nikua, na loloma ni Kalou oqo e waraki iko ena veisiga. Suki tu na bula ena ivalavala ca. Yawa mai vua na Kalou. Sa nanuma beka sa na vosoti au beka na Kalou, sega, au via kaya vei iko ena bogi ni siga edaidai. Na loloma ni Kalou e rawa ni yaco yani na vanua cava ga o tiko kina. Se mani vakacava na duka veluvelu ni bula ivalavala ca o vesuki kina. God's grace is sufficient for your weakness. Sa rauti keda vakavinaka na loloma ni Kalou. Loma ni bai ni vuaka. Sa masu ni veivutuni o koya. O koya e veivutuni ga mai bai ni vuaka. Se mai vei? Se qele veivutuni sa yaco i vale. Veivutuni ga mai vei? Isa, na vale nei. Au na ia ka. Sa ia ka lesu vei tamaqu. Sega wale ga ni vakatulewataka au na ia ka lesu. Sa cakacakataka sara ga na nona vakatulewa. Sa tucake lesu vei tamana. Rogoca, na gauna ga e veivutuni kina bai ni vuaka, sa kila o tamana mai vale. Tamana sa lako sara ga mai tuba, sa mai cava tu? Sa mai duri, sa vakararai tu o tamana, rai tu yani vakayawa. Qai rai vaqo o koya, sa raica e dua lako mai, sega tale ni vakatara tu tu na lomana. Sa kila sara ga o koya, isa, na luvequ sa lesu mai vale. Ke dua na tagi cecere ni Kalou ena yavusa Delai ena bogi nikua, dou lesu tale mai vale na yavusa Delai. Lesu tale mai. Luvequ, mo lesu tale mai. Na tagi cecere duadua. Ni gadreva meda lesu mai na bula ni veivutuni. Jisu a kaya vaqo, dau veivutuni. Sa voleka na matanitu vakalomalagi. Joni na Dauveipapitaisotaki e cavuta tale ga na vuna oya, dau veivutuni. Sa voleka na matanitu vakalomalagi. Ena bogi edaidai, turaga kei na marama, cauravou, goneyalewa, na gone, ena dela ni yavusa vakaturaga, vei kemuni na sema mai na live stream ena bogi nikua. Me bula na vanua kei na kena kawatamata, da lesu mai na Kalou. Sega ni veisau na noda lotu, se vei? Sa nanuma au sa mai lotu i ke, au sa qai mai rawata na bula, sega, rawa ni rawata ga na bula, na bula tiko. Tara ga na bula ni veivutuni kei na noda maroroya na dina, na dodonu kei na savasava ni Kalou ena vanua eda tiko kina. Sa yawa tu na cauravou oqo ena bula ni veivutuni, sa vakaraici koya tu yani o cei? O tamana. Nona raici koya o tamana, qai kaya vei keda na iVolatabu, talanoa tiko o Jisu qo, rogoca, talanoa tiko o Jisu vei ira na Farisi, ira na lotu kei ira tale ga na tamata ivalavala ca. Qai rai vaqo, qai rogoca vaqo ira na italanoa, ni tukuna vaqo o Jisu, qai cici o ta. E sega ni cici mai o gone vei tamana, e cici sara ga o cei? E lailai na noda gadreva na Kalou, levu cake na nona gadrevi keda na Kalou. Emeni. Ni dua e sa veivutuni dina mai na bai ni vuaka ni bula ivalavala ca, e vesuki kina na bula, rogoca, ni o vakanadaku yani na ivalavala ca mo qai lesu vua na Kalou. E lailai na nomu gadreva na Kalou, e levu cake na nona gadrevi. Rawa ni vosa vakacacataki iko vuravura, na Kalou ena cici yani. Qai cici yani na tama ni gone qo, qai cava? Qai mokota se vei? Qai reguca vakavuravura, dredre mo vakayacora vua e dua e lesu mai na bai ni vuaka. Baleta na cava? Ni boi tu mai vua na iboi ni cava? Na iboi ni vuaka. Ia ni cici yani o ta, sa sega ni baica na iboi ni vuaka, baleta sa kaukauwa na iboi ni veivutuni. The smell of repentance was more powerful than the smell of sin. Sa sega ni qai baica o tamana na iboi ni bai ni vuaka, kei na iboi ni vuravura, kei na iboi ni valavala ca. Ya na ka ena vakayacora na Kalou ena bula ni dua na tamata ena loma ni yavusa qo o Delai, ni da sa veivutuni, corporate repentance, meda lesu vua na Kalou. Ena cicivi keda mai na Kalou, qai mokoti keda, qai reguci keda, isa luvequ sa lesu tale. Emeni. E mokoti koya, qai reguci koya. Qai raica na cauravou qo ni sa tekiduru ena mata i tamana, qai kaya, tamaqu, au sa ivalavala ca e lomalagi Vei kemuni tale ga, kakua tale ni qai okati au mo vakataka e dua na luvemuni, ni okati au mo vaka ga e dua na nomuni tamata cava. Tamata cakacaka, qai kaya vaqo tamana, qai kena isau mai vei tamana, dou kauta mai na ivava vinaka vakacabora. Dou kauta mai na mama kei na nona iqaqalo e lekana. Na isulu vinaka dou vakasuluvi koya kina, dou vakamatea na luve ni bulumakau sa uro, me da kana ka marau, baleta na cava? Sa yali na luvequ oqo, sa kune tale, sa mate, sa qai bula tale. Era sa vakatekivu me ra marau. Kaya tiko vaqo o Jisu, sega ni dua tale na ka e marautaka vakalevu duadua o lomalagi me vakataka na nona veivutuni e dua na yalo lesu vua. Sega ni marau o lomalagi na valenilotu lelevu eda tara, sega, totoka. Totoka ni sere, totoka ni vakatagi, totoka ni sulu ni lotu, totoka ni tutu vakalotu, eda dui tu kina, sega ni ca, vinaka, e marau o lomalagi ni sa veivutuni e dua na tamata e lesu vua. Baleta na cava? Sa lesu tale ki na matanitu ni Kalou. Kena gaunisala ga na bula ni veivutuni. Sa rauta me kaya o Jisu, dou veivutuni, sa voleka na matanitu vakalomalagi. Baleta ni o sa veivutuni ga, sa tadola na, na sega ni rawa ni da lesu tale me da ciqomi mai vua na Kalou ke vesuki tu na noda bula na ivalavala ca. Ena rawa ga ena bula ni veivutuni. Era sa kana, era sa marau tiko e loma, se vei? Taro, varau me vakacavara na ivunau oqo. Tiko i vei o koya qase? Dua era tukuna vei au, tiko mai vei? Tiko voli na were, se mai vei? Matai o Jisu na nona biuta na italanoa qai vakatikitikitaki koya i vei? Rogoca, o koya tiko voli e loma ni vale, qo sa tiko i vei? Were. Koya tiko mai tuba mai ni vuaka sa tiko i vei? Qarauna, dau vakadonui iko na nomu lotu qai biu tuba. A? Matai o Jisu, se mai vei? Rogoca na nona italanoa, qai tukuna vaqo, a sa lesu mai ko koya qase a tiko ena. Koya sega ni dodonu me lako na were, baleta tu na tamata cakacaka. Ni sa taura. Tiko na tamata cakacaka, dodonu me lako na were. Qai nakita o Jisu na nona biuta na italanoa, baleta koya sa master storyteller. A? Koya qai vakatikitikitaki koya, kauti koya mada i vei? Kila na vuna? Baleta ke a tiko e loma ni vale o koya qase, ke a sega ni curu e loma o koya gone. Baleta o koya ga vakavuna na nona qai tu. A qai tukuna o Jisu, vakatikitikitaki mada na were, laurai mada ni sa lesu mai o koya gone. Sa curu mai o koya gone, sa yaco tiko na marau, lesu mai o koya tiko na were, o koya qase. Sa rogoca na marau, kaciva sara e dua na dauniveiqaravi. Cava sa yaco? Qai vaqo o koya, ko tacimu sa lesu mai. Sa mokuta o tamamu na luve ni bulumakau sa uro, solia vua na mama vinaka, na cava tale, na ivava, na cava, na sulu. Gauna ya sa cava yaco vua? Au taroga, a yalo vinaka se yalo ca? Tukuna vei keda na iVolatabu, a sa cudru vakalevu. Au dau cudru na qase ni lotu na lesu mai na tamata ivalavala ca vua na Kalou. Ni sa taura. Sa cudru o qase. Baleta ni sa bula mai o koya tiko i vei? E vuravura. Kila na ka qai kaya o koya qase? Sa lesu mai na luvemu oqo. Sega ni tukuna vaqo, sa lesu mai na taciqu oqo. He disowned his brother. Kila na vuna a cudru kina o koya? Wase mada ga na nodra bula na tiko, rau le rua ga se vei. Na gauna sa wase kina na nodrau inheritance. Baleta ni o koya qase, o koya nona e two third, nei gone e one third. Ia na one third ya sa cava? Sa oti, sa vakayagataka o koya. Na luve ni bulumakau, na isulu, na mama, ya na part of the two third nei koya qase. Sa qai taura. E talanoa tiko e dua na Jiu, talanoa tale tiko ga vei ira na Jiu. Kila vinaka tiko na nodra mindset na Jiu. Sa raica. Na ka ga via kaya, vakacava kemudou sa lotu, dou rawa ni vakayagataka nomudou iyau me ra bula kina na tiko i tuba. Ka e cudruvaka vakalevu o koya ni sa mai vakayagataka, ena vuna kaya kina o koya, sega mada ni mo soli vei au e dua na luve ni me, me keimami marautaka vata kei ira na noqu itokani, ke vaqo o tamana. Luvequ, na ka kece ga e noqu e cau. Au sa wasea oti vei au. You don't have to ask for me, it's yours. Enjoy. Na leqa ni qo, ni o sa lotu tiko e loma ni vale, you don't know what you owe. Raica so vei kemudou na turaga na marama ni Delai, ni sega ni rogoca vakadua na italanoa. Se vei? A? Qai mai vakamasuti koya tale o tamana, se vei? Luvena. Sa rauta na cuqu. Daru marau mada ga ni sa lesu mai. E yali sa kune tale. Mate sa cava? Bula tale. Dou curu i loma. Cegu i kea na italanoa. Se vei? Na kita o Jisu me tini moto i levu na italanoa. Kena vakadewa vakavalagi, open ended. You draw your conclusion. Sa taura. Dua na veisau sa yaco i ke. Koya tiko mai bai ni vuaka sa cava? Sa tiko e loma, na loma ni matanitu ni Kalou, matani sa veivutuni. O koya tiko voli e loma ni vale sa tu i tuba ena tagi ka vakasequruguru. Na qarauna. Kakua ni vakadonui keda mataqali talatala qase. Au talatala qase mai Faith Harvest Church. Au dau vunau beka, au qara kena isulu. Who cares? Rawarawa sara nomu biu tuba, se vei? A tara Kalou e kauaitaki ira na tamata ivakavakava tiko mai tuba me ra cava? Me ra curu mai loma. Ia ni ra sa curu mai na wekada tu mai tuba, noda itavi na tiko e loma me da qaravi ira maroroi. Eda bolei ira na qase. Vavakoso veiqaravi kina. Vei kemudou na lotu tiko na Siga Tabu qo, curu mai rau le rua, rau na temi levu sara tu ga mai. Na cava caka vaqase, lemuri rau. No kaya vaqo, you have no place here, but na drau mateni levu tu mai. No, bring them in. Amen. Dua e dabe vata kei rau, tukuna vei rau, behave yourself. Dabe, laiva na mateni, na vosa ga ni Kalou, na cakacaka na nona. Dou kaya vaqo, vei na lotu tiko qo, rau sa lako mai rua, rau veiwatini vakayalewa. Cava na cakava kemudou na qase? Lemuri rau laivi. Turaga na marama, kevaka sa sega ni rawa ni kauta mai na tamata ivalavala ca mai tuba, na nodra ivalavala ca, kauta mai na loma ni lotu, ra mai veisau, leave their mess behind, we clean. Amen. Era vasaqaqara na tamata, vesuki tu na nodra bula ni valavala ca. Era cici vaka, era cici vaka. Era qai nanuma era cici e loma ni lotu, qai leqa tale, o keda sa tu i loma, da qai veiraici tale tu mai, da qai veidusi tu. Raica na leqa levu tu i loma ni lotu, se vei? Noda sa vakadonui keda, nanuma eda sa dua na ka, eda sa raici ira sobu na tamata cava, vesuki nodra bula na ivalavala ca, qai da sega ni kila, we were worse than them one time. Hallelujah. Me vukei keda na Kalou. Dou kaya vakawasoma, na valenilotu veiqaravi kina, na loma ni soqosoqo lotu, loma ni valenilotu. This is where the people out there in the world, sinners, must come in here. Bring their mess from outside in the world. Bring them in here. Me veisautaki ira na Kalou na bula ni veivutuni, we clean up their mess. Ya na noda itavi na tiko e loma. Koya oqo, koya sara ga tiko e loma, dau mai veimaroroi, mai veiciqomi. A cuqu tu, se vei? Baleta sa vakayagataki na nona iyau me marautaki kina o nona baraca sa lesu mai. Me vukei keda na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Eda veitalanoataka tiko na matanitu ni Kalou. Hallelujah. Ia ni sa mai cilavi na noda bula ena rarama, na dina, na dodonu, na savasava ni vosa ni Kalou, meda qai vakacilava yani na rarama oqo e vuravura kece ga. Kemudou na rarama kei vuravura. Masima. Masima me vakakanakanataka na bula dradralu ka velavela. Na bula ivalavala ca e vesuki kina na bula ni tamata. Cava sa yaco ena italanoa oqo? Koya tiko mai tuba sa vakabulai, sa tiko e loma. O koya tiko voli e loma sa cava? Sa dua na veisau sa tiko e tuba. Sa kena gauna vei keda vakayavusa, veimataqali tokatoka, na veimatavuvale, na loma ni koro, na loma ni yavusa vakaturaga e Delai, meda sa veikau vakayavusa vua na Kalou. Emeni. Meda ciqoma na nodra bula ra vesuki tu, ra malumalumu. Me vaka na nona cici na tama ni gone ya, qai cici vua na luvena, qai mokota, ra guca. You're welcome home. Me kaya vaqo vua, moku na luve ni bulumakau. Vakacabara na mama na ligana, vavagi na yavana, sulu i yavana, isulu totoka duadua ena loma ni vale. Na kana ka marau, baleta na cava? Sa rawata na matanitu ni Kalou. Dau veivutuni, sa voleka na matanitu vakalomalagi. Sureti keda meda tu vata. Vaga tiko na iotioti ni sere ena bogi ni siga nidai. 100 87 ni sere. Na oti tiko ni sere qo mai solia tiko na turaga na italatala. Na me qai vakacabara tiko na noda lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sa masu. Bogi nikua sa tau bi na uca ni se bera ni tekivu na neimami itavi. Io, sa mirimiri tale, a vakadeitaki vei keimami ko lomalagi sa kila na ituvatuva ena loma ni macawa oqo. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Kalou. Toki ni vosa ena vuku ni nomuni vosa sa tala yani vei keimami. Vosa sa buli ka mai na vakatekivu, sa cakacaka tu ga ena veigauna sa oti yani ka yaco mai na gauna edaidai, ka na yaco sara na iotioti ni gauna kece ga. Me vaka ko ni sa vosa ga na neimami Turaga kei Vakabula o Jisu Karisito. Na sara vakalevu na vaqa vakayalo ena karua ni bogi, na macawa ni veivakalotutaki, na noqu delai, na noqu wekana. Sa lako mai na nomuni matatalai me vakadeitaki tale na nomuni loloma sa sega ni vakarautaki rawa kei na cecere, titobu, rabailevu. Baleta sa tukuna ga kemuni, ko ni na dau ni loloma, neimami Kalou, rawa me yaco mai vei keimami, keimami sa gole tani mai na nomuni serau savasava. Tekivu mai na imatai ni tamata ko ni buli kina, a keimami sa lako ga ena ilakolako ga na iyaloyalo dina baleta neimami bula. Io, na bogi edaidai keimami vakabauta na Kalou, ko ni sa kacivi ka sureti keimami tale. Keimami lesu tale mai nomuni serau savasava, na nomuni matanitu ga ko ni a buli kina, ko ni taukena kina, ko ni lewa kina. Ena loma ga na nomuni were, nomuni serau savasava na Kalou, Keimami na kunea na bula. Keimami na kunea na vakacegu dina sara. Bogi edaidai keimami vakabauta ni so era vakatulewa na nodra bula ena vuku ni nomuni vosa. Na galala, na isolisoli ko ni sa solia keimami na tamata yadudua. Keimami digitaka kina na Kalou. Vakabauta ena vuku ni rarama ni nomuni vosa. Keimami na vakatulewataka na veika kece mai na neimami bula. Keimami na gadreva me keimami lesu ki na nomuni serau savasava. Vanua keimami na rawata kina na vakacegu. Na vakacegu ko ni a kaya, na noqu vakacegu au soli vei kemuni. Dou na rawata kina na bula, na bula. Vinaka sara vakalevu na nomuni lumuti. Turaga na Kalou Qase, na lotu na CMF e Nausori. Dina ni ra osooso na ituvatuva ni kacivi ki na nodra bula. Era sa yaco mai na karua ni bogi edaidai. Mera sa vakadeitaki tale na vanua delai, koro e Mokani, ena vuku ni nomuni matanitu. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Kalou. Masulaka na nodra bula, masulaka na vuvale, mai na Kalou Qase, masulaka na nodra vavakoso. Keimami vakabauta na Kalou ni sa i koya kina na nomuni veikacivi ki na nodra bula. Ena qai tara cake kina na cakacaka ni lomamuni ena veivanua era sa lako kina, era tiko kina, mera sa dewadewa kina na nomuni vosa bula. Veiyasana kece ga e Viti kei na veivanua tani e vuravura, ko ni sa na talai ira na Kalou. Era kece na nodra lako mai, tokani, ni vakalougatataki ira na Kalou. Vanua delai keimami sa masulaka vei kemuni. Yavusa e rua, na mataqali walu. Era turaga ni vanua, era lewe ni vanua, na koro e Mokani, na nomuni lotu, na tabacakacaka e Mokani. Qase ni lotu, era vavakoso lomani. Sa vosa vei keimami ena bogi edaidai. Na loma ni were, o koya sa lako i tuba. Sa lesu mai, o koya sa tiko ga e loma ni were. Ka sa lako i tuba. Keimami dui dikevi keimami ena vuku ni rarama ni nomuni vosa. Keimami sa gadrevi tu ga na dua ga na ka na Kalou. Keimami tiko ga ena loma ni were sa nomuni serau savasava na Kalou. Na nomuni matanitu, vanua keimami na bula. Varau me keimami suka lesu na bogi edaidai. Nomuni tamata na ilakolako lesu, ni kauti ira lesu ka maroroi ira na buto ni bogi. Soli tale ga ira vakacegu. Vanua delai, na loma ni koro e Mokani. Kunei na nomuni vakacegu. Sa sega ni rawa kunei e vuravura. Ko saka neimami masu. Keimami qai cuva ka masu ka kerea na nomu loloma levu na Kalou mada. Sivita na veika kece sa kila rawa na loloma i Jisu Karisito. Neimami Turaga kei Vakabula. Veimaroroi, veituberi, veivakacegui ni Yalomuni Yalo Tabu. Liutaka keimami yani edaidai, ena veisiga kece ga ni neimami bula ko ni kila sa kila na Kalou. Me kakua sara ni mudu. Emeni. Emeni.